Афонд «Ашана» ахықәкы хадас иамоуп Аԥсны иқәынхо згәабзиара уажәшәыроу ахәыҷқәа агәыҳалалратә еизгарақәа рыла ацхыраара рыҭара. Дара рнапаҵаҟа иҟоу ахәыҷқәа рыхәышәтәра алыршахоит иреиӷьӡоу амедицинатә центрқәа рҿы. «Еиқәҳархап аԥсҭазаара ҳаидгылан» захьӡу акциа мҩаԥысуеижьҭеи фышықәса ҵуеит. Уи аамҭа иалагӡан ауааԥсыра афонд иаларгалахьоу аԥара 40 миллион мааҭ иреиҳауп. Урҭ зегьы ақәхарџьын 120-ҩык ахәыҷқәа рыхәышәтәра. Ажәакала, ари акциа иабзоураны зыԥсы еиқәырхаз ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷым. Еиуеиԥшым аклиникақәа рҿы Урыстәыла, насгьы аҳәаа нырцә ацхыраара роуит, амедицинатә цхыраара, насгьы урҭ иахысит 276 курс, медицинатә курс. Фышықәсагьы рҭагӡаны даара ацхыраара ҳарҭоит ауааԥсыра аума, ахеилакқәа роума, насгьы еиуеиԥшым ахархәақәа рыла ацхыраара ҳарҭоит. Шьоукы инарышьҭуеит SMS, даҽакы абанк ала иаарышьҭуеит аԥара ахәыҷ чымазаразы. Еиуеиԥшым ахархәақәа рыла иҳадгылоит, насгьы волонтерс ҳасаблоума, убас зегьы ҳаидгыланы иҟаҳҵоит агәыҳалалра усқәа. Аслана Џьынџьал-ԥҳа быжьшықәса лхыҵуеит, иахьа лара лхала дныҟәартә еиԥш алшара лымоуп. Аслана дырхысит еиуеиԥшым акурсқәа, илхылгеит ҩ-ԥҟарак. Урҭ ирлыҵшәаны иахьа лгәабзиара ашьақәгылара иаҿуп. Иҟан аамҭақәа даналагоз аныҟәара, аха абаҩԥҵәара ахьлымаз аҭыԥаҿ есымшааира иуашәшәыран, есымшааира иԥҵәон. Убри аҟынтәи абыржәы хәышықәса рыҩныҵҟа илымныҟәацыз абыржәы иҵуеит фымз. Абри хәышықәсатәи стәара зегьы иахьысыгӡоит ҳәа даҿуп. Исҳәар сҭахуп, иҭабуп идуӡӡаны Аԥсны жәлар рахь. Иара убас афонд «Ашана» ахаҭарнакцәа зегьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп. Иахьа Аслана лыҟазаара, абас лыбзиахара, лгәыхәтәы ахьӡара изыбзоуроу Очамчыра ақалақь аҿы аус луеит ахәышәтәырҭаҿы Голландиа Алиса, апедиатр, убри лыбзоуралоуп афонди ҳареи ҳаиқәшәара шыҟалаз. Иахьазы Аслана лгәазыҳәарақәа ируакуп ашкол аҭалара, уигьы лҽазыҟалҵоит, илҳәоит дҳақьымхарц шылҭаху. Акәата хәыҷы хәыбымбыл, бынҵа баӷьа хәыкәымбыл, аҩызцәа аманы иџьасшьоит, хьӡаа рҟыла аха наӡоит. Ӡеқәта, ӡеқәта, ҭаԥ, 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 хьӡаа рҟыла ҟьаԥ, ҟьаԥ, ҟьаԥ. Афонд ацхыраара знаҭо рахьтә иҟоуп аҵыхәтәанынӡа згәабзиара шьақәзыргылахьоу, иара убасгьы аҽыхәышәтәра иазыԥшугьы. Шьоукы рчымазара ахәышәтәразы аамҭа маҷымкәа иаҭаххоит, аха аҭаацәеи ахәыҷқәеи ргәы карыжьуам, ирдыруеит афонд «Ашана» урҭ ргәазыҳәарақәа рынагӡаразы иалшо зегь шыҟанаҵо. Ҳчымазара сазыҳәан иуадаҩуп, аха иахьынӡалшо, ларгьы саргьы ҳаидгыланы ҳазықәԥоит. Ус нҳаишьап ҳәа ҳгәы иаанагом, ԥхьаҟа ҳцалоит, иҳазҳауеит, ҳаҿиоит. Фонд «Ашана» ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәар сҭахуп. Аҭыԥҳацәа аус адызуло џьабаа ӷәӷәа ҳадырбалеит. Зныкымкәа, ҩынтәымкәа, уи нахысгьы амҩабжараҿы ҳанрыжьып ҳәа ҳаҟам. Афонд шықәсыктәи аусура аихшьаала ҟаҵо, еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит уи аԥҵаҩы Беслан Шьакаиа. Иара иҳәеит имҩаԥгаз агәаҭарақәа ишаадырԥшыз афонд иаартны аус шауа, иаланагало аԥарақәа зегьы ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь ишахҭнырҵо атәы. Уи ҳара ҳзы краҵанакуеит, иҳәеит Беслан Шьакаиа. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аиҳабы лнапынҵақәа назыгӡо Мактина Џьынџьал-ԥҳа лажәақәа рыла, ҵыԥхтәи ашықәс иалагӡаны «Еиқәҳархап аԥсҭазаара ҳаидгылан» захьӡу акциа зхалазырхәыз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷым. Ҳара жәмиллионк инареиҳаны аԥара еидаҳкылт, ацхыраара раҳҭеит 23-ҩык ахәыҷқәа, урҭ 33 акурс иахысит еиуеиԥшым амедицинатә центрқәа рҿы. 30-ҩык инареиҳаны зынӡаскгьы ачымазара абзиараз ҳәа арҳәеит, ргәы бзиоуп, ауаа зегьы реиԥш инхоит, инҵуеит. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» абыжьбатәи аихшьаалатә еизара иалахәыз идырбан афонд ахылаԥшра знаҭо ахәыҷқәа ранацәа ирызкыз адокументалтә фильм «Мама». Уи аҟны иаарԥшуп згәы бзиам ахәыҷқәа ранацәеи дареи знысыз амҩа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.